Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Insyaallah dalam video ini kami akan membentangkan tajuk yang berkenaan dengan hadhanah bagi kursus BSS 4053 Fiqh Munakahat. Kemudian pembentangan ini disediakan oleh kumpulan kami yang terdiri daripada saya, Muhammad Syekhan Al-Ghazali, dan juga ada Samir, kemudian Wildan Fadli Mubarak dan Muhammad Nehrul Bahij. Dan kami daripada Fakulti Pengajian Islam. Kemudian yang seterusnya kita akan masuk kepada pembahasan yang pertama, iaitu pengenalan hadhanah. Baik, kita mulakan dengan pengenalan dari sudut bahasa. Dari sudut bahasa, perkataan hadhanah berasal daripada perkataan al-hadan yang membawa maksud bahagian rusuk yang lembut, iaitu tempat di mana bayi biasanya diletakkan dan dipelihara. Manakala dari sudut istilah, hadhanah bermaksud penjagaan dan pemeliharaan kanak-kanak yang belum memayyiz, iaitu ialah anak-anak yang masih belum mampu menguruskan diri sendiri. Maksudnya di sini, hadhanah bukan sekadar menjaga anak dari segi makan dan minum, tetapi juga melibatkan keselamatan, kasih sayang, pendidikan, dan kesejahteraan hidup anak-anak tersebut. Kemudian yang seterusnya ialah kita melihat kepada dalil pensyariatan hadhanah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 233, yaitu wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma ar-radha'ah wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallifu nafsun illa wus'aha la tudara walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi wa 'alal warithi mithlu dhalik fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha 'alayhima fa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha 'alaykum idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Yang mana artinya ialah ibu-ibu hendaklah menyusukan anak mereka selama 2 tahun genap bagi yang ingin menyempurnakan penyusuan, dan bapa pula bertanggungjawab memberi nafkah seperti makanan dan pakaian mengikut kemampuan mereka. Ayat ini menunjukkan bahawa Islam sangat menitik beratkan tanggungjawab ibu dan bapa dalam menjaga kebajikan anak, sama ada dari sudut fizikal maupun keperluan hidup. Secara tidak langsung, ayat ini menjadi asas kepada kewajiban hadhanah dalam Islam. Kemudian yang seterusnya ialah ada dalil pensyariatan hadhanah daripada sunnah, yang mana hadis tersebut berbunyi, inna imra'atan qalat ya Rasulullah inna ibni hadha kana batni lahu wi'aan wa thadayi lahu thiqaan wa hijari lahu hiwaan wa inna abahu talaqani wa arada an yantazi'ahu minni faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anti ahaqqu bihi ma lam tanqihi. Terdapat sebuah hadis di mana seorang wanita mengadu kepada Rasulullah SAW bahawa anaknya dijaga sepenuhnya olehnya sejak kecil. Namun bekas suaminya ini ingin mengambil anak tersebut selepas perceraian. Lalu Rasulullah SAW bersabda bahawa ibu lebih berhak terhadap anak itu selagi dia belum berkahwin. Hadis ini jelas menunjukkan bahawa Islam memberikan keutamaan kepada pihak yang paling mampu memberi kasih sayang dan penjagaan yang terbaik kepada anak, terutamanya pada peringkat awal kehidupan. Kemudian yang seterusnya ialah hikmah pensyariatan hadhanah. Sekarang kita lihat pula hikmah di sebalik pensyariatan hadhanah. Yang pertama ialah hadhanah membantu mengatur urusan pendidikan dan pemeliharaan anak-anak yang masih kecil dengan lebih teratur dan sistematik. Yang kedua, ia memperkenalkan sistem penjagaan anak-anak mengikut acuan Islam supaya anak-anak membesar dengan nilai agama dan akhlak yang baik. Dan yang ketiga, hadhanah dapat mengelakkan anak-anak daripada terabai, terutamanya apabila ibu bapa mengalami perceraian. Dan yang terakhir, hadhanah memastikan perkembangan mental dan fizikal anak berada dalam keadaan yang sihat kerana mereka dibesarkan dalam persekitaran yang selesa dan stabil. Sebagai ringkasnya, dapat kita fahami bahawa hadhanah merupakan satu konsep penting dalam Islam yang menekankan tanggungjawab penjagaan dan pemeliharaan kanak-kanak, khususnya mereka yang masih kecil dan belum mampu menguruskan diri sendiri. Melalui dalil daripada Al-Quran dan As-Sunnah, jelas menunjukkan bahawa Islam sangat menjaga kebajikan anak-anak demi memastikan mereka membesar dalam keadaan yang selamat dan juga sejahtera.
Untuk penjelasan yang lebih lanjut, pembentangan akan diteruskan oleh pembentang seterusnya yang akan menguraikan dengan lebih mendalam berkaitan topik ini. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, saya akan melanjutkan pembentangan daripada kawan saya. Sebelum itu, nama saya Wildan Fadi Mubarok. Di sini saya akan membentangkan hukum hadonah, syarat-syarat hadonah, dan orang yang berhak untuk mendapatkan hadonah atau hak asuh. Ya, kita lanjutkan kepada pembentangan yang pertama, yaitu hukum hadonah. Nah, hukum pemeliharaan anak dan penjagaan anak ini ialah wajib di sisi syara. Menurut Ibnu Rushd, berpendapat bahwa pemeliharaan anak dan penjagaan anak menjadi wajib apabila seorang penjaga itu layak dan sanggup memikul tanggung jawab ini. Dan sebaliknya, ia dikira fardu kifayah sekiranya ada orang yang sanggup melaksanakannya. Nah, kesanggupan seseorang penjaga dikira sudah memadai dan terlepaslah bebanan orang lain daripada melakukannya. Sekiranya salah satu mengabaikan kewajiban hadonah, maka hak hadonah akan gugur dan berpindah kepada orang yang lebih layak dan mengikut susunan orang yang berhak. Kemudian menjaga anak menjadi wajib dan boleh dipaksa apabila tidak ada orang yang sanggup menjaga anak tersebut. Nah, di sini berdasarkan kaidah fikih yaitu ad-dararu yadfa'u biqadril imkan. Maksudnya ialah kemudaratan dielakkan setakat yang boleh. Oke, seterusnya kita akan masuk kepada syarat-syarat hadonah. Nah, hadonah melibatkan walian dan kekuasaan. Ibu lebih utama berbanding dengan bapak dan lain-lain. Karena perasaan kesian belas ibu pada kebiasaannya mengatasi yang lain. Kemudian apabila seseorang perempuan itu menuntut untuk menguruskan hadonah anaknya, dia perlu memenuhi syarat-syarat tertentu, yaitu diantaranya berakal. Nah, pengurusan hadonah mensyaratkan wanita yang berakal karena hadonah melibatkan kuasa, tanggung jawab, dan keupayaan menjaga serta memelihara kebajikan anak-anak. Orang yang tidak berakal tidak layak karena tidak mampu mengurus dirinya sendiri, apalagi mengurus anak-anak. Kemudian syarat yang kedua ialah bebas atau bukan hamba. Wanita hamba tidak berhak menguruskan hadonah karena tanggung jawab dan manfaat dirinya tertumpu pada tuannya, sekaligus menghalang tumpuan penuh terhadap penjagaan anak. Kemudian seterusnya itu beragama Islam. Jika kanak-kanak beragama Islam, hadonah mestilah diserahkan kepada penjaga yang beragama Islam bagi mengelakkan kemudaratan terhadap akidah dan pendidikan agama si anak tersebut. Namun, jika kanak-kanak bukan Islam, syarat ini tidak diwajibkan. Yang seterusnya ialah mesti amanah. Sifat amanah merupakan syarat utama karena pengkhianatan dalam urusan hadonah boleh menyebabkan pengabaian hak dan kewajiban kanak-kanak. Kemudian, selanjutnya, tidak berkahwin. Secara asasnya, wanita yang berkahwin dianggap kurang layak menguruskan hadonah karena kesibukan melayani suami yang boleh menjejaskan perhatian terhadap anak. Namun, terdapat perbedaan pendapat daripada kalangan ulama sekiranya perkawinan tersebut melibatkan bapa saudara kanak-kanak. Kemudian seterusnya, bermukim di negeri tempat kanak-kanak berada. Penjaga hadonah hendaklah bermukim di negeri tempat kanak-kanak berada ataupun tinggal bagi menjamin keselamatan dan kestabilan penjagaan. Kemudian, ibu tidak dibenarkan membawa anak bermusafir atau karena perjalanan yang boleh mendahkan anak kepada bahaya, kecuali jika ibu turut menemani dan dalam perjalanan tersebut kemudian selamat. Nah, maka hak hadonahnya kekal dan kembali sepenuhnya selepas musafir selesai. Kemudian yang terakhir,
seseorang yang sempurna panca indera dan bersih daripada penyakit. Penjaga hadonah hendaklah sempurna panca inderanya dan bebas daripada penyakit kronik karena kecacatan atau penyakit berpanjangan yang boleh menjejaskan keupayaan mengurus, menjaga, dan memenuhi keperluan kanak-kanak dengan baik. Secara ringkasnya, syarat utama hadonah menurut keempat mazhab ialah kemampuan menjaga anak, tidak cacat atau berpenyakit menular, dan amanah. Serta menurut Imam Syafi'i dan Imam Hambali, pengasuh harus muslim jika anak muslim. Kemudian mazhab Hanafi dan Imam Maliki lebih longgar dalam syarat Islam bagi pengasuh perempuan, dengan beberapa pengecualian dan pengawasan. Kemudian kita lanjut kepada slide selanjutnya, yaitu susunan penjagaan hadonah. Nah, urutan siapa yang berhak mendapatkan hadonah atau hak asuh anak dalam Islam telah dijelaskan secara rinci oleh para ulama dari berbagai mazhab. Secara umumnya, para ulama sepakat bahwa yang paling berhak mendapatkan hadonah ialah ibu. Selama ia memenuhi syarat-syarat kelayakan seperti beragama Islam, berakal, dan mampu merawat anak, seperti syarat-syarat yang telah disebutkan. Nah, dalam hal ini, berdasarkan hadis Nabi SAW, anti ahakku bihi malam tangkihi. Artinya, engkau lebih berhak atas anakmu selama engkau belum menikah lagi. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Perkenalkan, nama saya Muhammad Nurul Bahij. Dan pada video presentasi hari ini saya akan melanjutkan apa yang telah disampaikan oleh teman-teman saya pada tema atau pelajaran bab hadanah. Saya di sini akan membahas pada bab tempo hadanah atau waktu berlakunya hadonah ini. Jadi tempo hadonah bermula daripada seorang ibu ketika melahirkan anaknya sehingga anak tersebut menjadi mumayyiz. Dan bila itu anak itu menjadi mumayyiz adalah ketika seorang anak menjadi seorang yang matang dan boleh mengurus diri sendiri tanpa memerlukan pertolongan orang lain pada perkara-perkara yang umum seperti makan, minum, mengurus hajatnya, mengqadha hajat, lalu membersihkan diri, menyucikan diri dari kotoran, seperti itu. Lalu ada peringkat mumayyiz. Umur peringkat mumayyiz yaitu 7 tahun bagi lelaki dan 9 tahun bagi wanita. Namun perkiraan ini adalah berdasarkan mumayyiz, yaitu keadaan yang tadi, yang sudah bisa mengurus diri, bukan dengan umur saja. Maka seperti orang gila yang dewasa dan juga anak-anak yang masih kecil, ini dimasukkan ke dalam golongan yang tidak mumayyiz dan dilaksanakan ke atasnya segala hukum hakam yang berkaitan dengan hadanah. Karena dua-dua orang yang disebutkan tidak dapat menguruskan diri sendiri dengan baik, malah tidak dapat mengenali perkara-perkara yang baik untuk diri sendiri. Baik, setelah membahas bab tempo hadanah, kita akan memasuki bab pandangan 4 mazhab dalam kelayakan dalam menentukan hak hadanah adalah mengikuti keutamaan, yaitu sesiapa saja yang berhak untuk mendapatkan hak hadanah ini, siapa yang lebih utama. Dan di sini ada perbedaan dalam 4 mazhab. Yang pertama ialah mazhab Hanafi. Dari urutan yang jelas adalah ibu dulu, lalu nenek seibu, sebelah ibu atau sebelah bapak, setelah itu sebelah bapak, lalu saudara perempuan kandung seibu atau sebapak, lalu yang selanjutnya emak saudara sebelah bapak, anak perempuan bagi saudara perempuan, anak perempuan bagi saudara lelaki, datuk sebelah bapak, dan zaul arham. Itu untuk mazhab Hanafi. Yang selanjutnya adalah Malikiyah atau mazhab Maliki. Seperti mazhab Hanafi sebelumnya adalah ibu, lalu nenek sebelah ibu hingga peringkat atasnya, lalu emak saudara ibu sebelah ibunya, nenek sebelah bapak hingga peringkat atasnya, lalu baru bapak, lalu saudara perempuan, lalu saudara perempuan bapak, lalu anak perempuan bagi saudara perempuan dan lelaki,
lalu wasi, lalu zaul arham. Zaul arham ini saudara laki dan anaknya, bapak saudara sebelah bapak dan anak. Lalu tuan, dari taraf yang tinggi hingga rendah. Baik, yang selanjutnya masuk pada mazhab Syafi'i, dan ini adalah yang ketiga. Dan mazhab Syafi'i ini sedikit berbeza karena penentuan penjaga dikelaskan menjadi 3 keadaan. Yang pertama, semua penjaga yang layak adalah perempuan, yaitu ibu, nenek sebelah ibu hingga peringkat atasnya, saudara perempuan, emak saudara sebelah ibu, emak saudara sebelah bapak, anak perempuan bagi saudara perempuan, anak perempuan bagi saudara lelaki. Baru masuk ke keadaan yang kedua, yaitu semua penjaga yang layak adalah lelaki. Mahram yang berhak menerima pusaka, itu usul waris, itu bapak dan datuk hingga peringkat atasnya. Saudara kandung lelaki, saudara lelaki seibu, saudara lelaki sebapak, dan anak lelaki bagi saudara kandung lelaki dan sebapak. Yang kedua, bukan mahram yang berhak menerima pusaka. Contoh seperti sepupu sebelah bapak, jika anak tersebut memang seorang lelaki. Baik, masuk ke keadaan yang ketiga, yaitu penjaga terdiri daripada lelaki dan perempuan, yaitu ibu, nenek sebelah ibu hingga peringkat atasnya, bapak, nenek sebelah bapak hingga peringkat atasnya, lalu furu' waris. Dan yang terakhir yaitu mazhab keempat, atau mazhab Hanbali. Dalam pandangan mazhab Hanbali, yang utama ialah ibu seperti yang lainnya, lalu nenek sebelah bapak juga hingga peringkat atasnya, nenek sebelah ibu hingga peringkat atasnya, bapak, saudara perempuan kandung, saudara perempuan sebapak, saudara perempuan seibu, emak saudara sebelah ibu, lalu emak saudara sebelah bapak. Baik, sekian untuk pembahasan pandangan 4 mazhab tentang siapa yang lebih utama dalam hak hadanah. Baik, masuk pada bab selanjutnya yang insya Allah akan saya bahas, masih pada pandangan 4 mazhab, namun dalam perkara yang berbeza, yaitu perkara ketika nanti seorang anak sudah besar, apakah dia boleh memilih atau siapa yang berhak untuk menjaga. Ya, seperti itu. Dan yang ada pada slide ini mungkin hanya ringkasan, jadi saya akan menjelaskan untuk lebih detail per satu mazhab. Oke, kita mulai daripada mazhab Hanafi. Hak asuh anak laki-laki pada ibu sampai anak tersebut mandiri, bisa makan, minum, membersihkan diri sendiri tanpa bantuan. Setelah itu hak asuh berpindah ke ayah. Sedangkan untuk anak perempuan, dia kena bersama ibu sampai haid atau baligh. Lalu hak asuh pindah ke ayah. Tidak ada hak memilih bagi anak, karena keputusan berpindah sesuai kemandirian dan kemaslahatan anak, bukan atas pilihan anak tersebut. Lalu yang kedua, mazhab Maliki. Mazhab Maliki, anak laki-laki bersama ibu sampai baligh, dewasa secara syariat yang dimaksud di sini. Atau menurut pendapat lain sampai menumbuhkan gigi tetap sekitar 7-9 tahun. Jadi 7, 8, atau 9 tahun. Sedangkan anak perempuan bersama ibu sampai menikah oleh suaminya dan benar-benar telah dinikahi oleh suaminya ya. Tidak ada hak memilih juga bagi anak seperti mazhab Hanafi tadi. Hak asuh berpindah sesuai ketentuan yang saya sebutkan tadi, bukan atas pilihan anak tersebut. Selanjutnya yang ketiga ialah mazhab Syafi'i, yang dimana hak asuh pada ibu. Jadi seorang anak hak asuhnya pada ibu sampai anak mencapai usia tamyiz, mumayyiz ini sekitar 7 tahun, ya 8 tahun atau 9 tahun tadi yang disebutkan pada bab sebelumnya, yaitu sudah bisa membedakan dan mengurus diri sendiri. Setelah itu, anak baik yang laki maupun perempuan diberi hak memilih tinggal bersama ayah atau ibu selama keduanya memenuhi syarat yang sebagai pengasuh yang baik. Maksudnya di sini boleh menjaga amanah. Jadi ayah atau ibu tersebut boleh menjaga amanah untuk mengasuh anak tersebut. Setelah itu dibiarkan anak itu boleh memilih ya. Yang selanjutnya yang terakhir adalah mazhab Hanbali, di mana hak asuh pada ibu
sampai anak mencapai usia tamyiz sekitar 7 tahun. Setelah itu anak diberi hak memilih antara ayah atau ibu selama keduanya layak menjadi pengasuh. Jadi Hanbali dan Syafi'i sebenarnya sama ya, pendapatnya lumayan sama gitu. Jadi yang berbeza itu di mazhab Hanafi dan Maliki, yang di situ dikatakan tidak ada hak memilih karena harus mengikuti keadaan yang terjadi. Baik, sekian dari saya berkaitan dengan bab-bab yang telah saya sebutkan, tempo hadanah, lalu pandangan 4 mazhab kepada hak keutamaan, juga pada bagaimana nanti seorang anak ketika sudah besar, apakah dia boleh memilih atau tidak. Maaf bila banyak kesilapan. Syukran, jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini akan menjelaskan isu semasa berkaitan hadanah, yaitu yang pertama perceraian sebagai puncak utama pertikaian hadanah. Yang kedua, ibu berkawin lain selepas perceraian, perebutan hak jagaan antara ibu dan bapak, dan yang last pengabaian dan kecuaian penjaga terhadap anak. Nah, yang pertama itu adalah perceraian, konflik hak jagaan apabila hubungan suami istri itu berakhir, ya perceraian lah secara definisi dia. Dan yang kedua, ibu berkawin lain selepas perceraian. Hak hadanah boleh gugur jika perkawinan baru menjejaskan kebajikan anak. Yang ketiga itu berebutan hak jagaan. Hadanah bukan hak mutlak, tetapi amanah. Sebagai itu titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Pengabaian dan kecuaian penjaga terhadap anak. Di sini mungkin penderaan atau pengabaian boleh menyebabkan hadanah itu ditarik daripada orang yang menjaga hadanah itu, dan dialokasikan ke daripada pasangan lain lah, daripada suami atau istri dia. Dan untuk slide selanjutnya itu isu semasa berkaitan dengan hadanah juga. Urusan hadanah ini dikendalikan oleh mahkamah syariah, yang dimana setiap wilayah tuh pasti ada mahkamah syariah, dan disitulah akan dibagikan hadanah itu, dibagi dia di mahkamah syariah tuh dia bagi tahu siapa yang dia search dulu siapa yang boleh lebih berhak untuk menjaga hadanah nih, menjaga anak inilah sesuai standar daripada mahkamah wilayah, mahkamah syariah di berbagai wilayah. Dan yang kedua tuh Section 81 Undang-Undang Keluarga Islam. Perundangan di Malaysia ini ada dari 81 sampai 87 itu tentang hadanah. Dan disitulah yang kita sebut nih Section 81 ialah siapa yang berhak terhadap hadanah. Nah, itu akan dibedah lagi untuk biar mahkamah tuh menentukan siapa yang berhak untuk menjaga anak nih. Mahkamah berperan ada dua. Yang pertama menentukan penjaga paling layak, yang kedua melindungi kebajikan anak-anak. Untuk slide selanjutnya isu prinsip kepentingan terbaik kanak-kanak. Nah, ini adalah persyaratan-persyaratan dia. Jika mahkamah syariah akan melihat dari aspek ini semua. Yang pertama, keselamatan fisikal dan emosi, dan yang kedua pendidikan dan agama, kasih sayang dan kestabilan hidup, persekitaran yang sehat dan selamat. Dan di sinilah titik permasalahan isu tuh yang akan dibahas oleh mahkamah syariah. Apabila di waktu yang sama tuh mungkin agama suami atau agama istri itu pun kurang, atau lingkungan dia tuh tidak sebaik untuk anak tuh, maka akan dibagi untuk yang terbaik lah. Contoh, mungkin
anak tuh mungkin ex wife sama husband tuh mungkin dia punya lingkungan tuh buruk di antara salah satu dari mereka, dan itulah yang buruk tuh akan dijatuhkan dan yang baik tuh akan dialokasikan kepada hadanah tuh. Dan di kesimpulan ini adalah hadanah itu adalah tanggung jawab besar, bukan alat perebutannya. Sebagaimana kita tengok di case-case saat ini, kebanyakan orang-orang tuh merebutkan, tapi itu jadi hak dia sendiri, bukan hak untuk anak dia. Yang kedua, kebajikan dan masa depan anak mesti diutamakan. Dan yang ketiga, Islam dan undang-undang seiring dalam melindungi hak kanak-kanak. Dan yang terakhir, hadanah dalam Islam bertujuan memastikan kesejahteraan anak dari sudut jasmani, emosi, dan agama. Sekian dari kelompok kami tentang hadanah ini. Syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.